Helona, a chroeso i uned arall yn y gyfres fach yma yn sôn am ddisgyblion Iesu. Byddai'r anodd cael cyfres heb bod ni'n cynnwys enw Judas, ond un i am ddechrau gyda gair o weddi. Arlwydd Iesu, deiwn o'r newydd nawr yn gofyn am help i fyfyrio. Wrth i ni feddwl am gymeriad Judas, pa dyr y gadael i ni ei gondymnio, ond yn hytrach ystyried pa mor wan a hunanol ydym ni hefyd. Amen. Yn herfer niw, cyfeirio pobl at ran o'r ysgrythyr, ac heddi wy am i chi feddwl am Mathew penod 26, adnodau 14-16, yna penod 17 ac adnod tair dros y ddegfed. Ac os feddwch chi ac awydd darllen ymhellach beth am droi at yr benod gyntaf yn llyfr yr actau, lle mae Pedr yn siarad ac yn sôn am Judas, adnodau 15-18. Ac wrth i ni feddwl amdano, gofio mae ffurf roigaidd ar Juda oedd yr enw Judas, ac oedd Iscariot meddai llawer yn gyfenw. Neu falle bod yn dweud i fod yn dod o ardal benodol fel Cyrios. Nodi'r y syniad ei fod yn un o feibion y gyllell neu'n wrthryfelwr. Un oedd yn hrio'r drefn. Enwyr efo'n olaf ym mhob un o'r rhestrau a geir o'r deuddeg disgybl. Ac ystyried e fel y trysorydd gofal y pwrs arian ymlith y disgyblion, yr hyn oedd yn gyffredin i bawb. Ond fe ddywedir bod e hefyd yn medru twyllo a trosglwyddo arian o boced y grŵp i'w boced ei hun. Anodd profi. Ar wahân i'w nodi'n ddisgybl a'i fod yn gweld yn einio Iesu fel gwastraff ac iddo fradychu Iesu, prin iawn a wyddo ni am Judas. Edrydd Mathew yn y penod 17 hanes ei farwolaeth ac yn actau un cawn ni Pedr yn dweud am Judas ei fod yn un ohonom ni. Chwarae teg iddo. Serch hynny, mae'r ddelwedd sydd gennym o Judas yn un negyddol ac yma gyda ni'r syniad ohono fel twyllwr neu bredychwr. Aeth ei enw'n hafal a bradwriaeth ac mae ei enw wedi ei ddefnyddio fel rheg yn gysan. Yr hen Judas ati. Pa fath o deimladau ddaeth iddo tybed wedi i'r milwyr gipio Iesu yn hywyllwch y nos. A'i ei fwriad oedd gwneud ychydig o arian iddo'i hun, neu gwthio agenda wleidyddol drwy roi Iesu mewn sefyllfa lle roedd angen iddo amddiffyn ei hun. Cofnodir bod Iesu yn dweud fod y diafol wedi mynd i fewn i Judas. Ac os felly, beth yw'r gwahaniaeth rhwng y drigion i cynhenid sydd mewn dyn a'r digwyddiad hwn o berson y diafol yn llywodraethu meddwl a symudiadau person? Efallai bod hynna'n adlewyrchu beth oedd deall y disgyblion hwyrach ar ôl yr atgyfodiad. Ond nid oes na berygl parhaus i bob disgybl ddilyn ei drywydd ei hun a gwadu neu fradychu Iesu pan fod amgylchiadau ei gwthio. Ofn y dros ei ddiogelwch ei hun oedd peryg a gwendid Pedr. Rhywbeth gwahanol fydde wedi gwthio Judas. Be sy'n ei gwthio ni i fradychu Iesu? Neu pobl ein cyfnod? Wrth gofio Judas yn gadael y bwrdd yn super ola, i gynllwynio gyda'r sawl a ddymunau ladd ei gyfell gorau, rhaid gofyn beth yw'r hunanoldeb sydd yn bod
a'r hunanoldeb sy'n ein bywydau ni. A oes perygl I ni wisgo'n hunanoldeb mewn dillad parchus a ffug egwyddoral. Y mostwng I ewyllus Dyw wnaeth Iesu, y mostwng I beth wnaeth Judas. Pan fydd addoldau yn troi yn wrthrych yr addoliad, gyda'r sawl sy'n ei mynychu yn ymddiffyn y traddodiad maen nhw'n berthyn iddo, ac yn hepgor y mostwng ewyllus Dyw, a yw gwir addoliad wedi mynd yn ddim. Pobl yn mynd i'r oedfa er mwyn cynnal y traddodiad, nid ar gyfer addoli. Dwi'n mynd wir am bawb, dwi ddim yn awgrymu, ond mae'n gwestiwn nhw drafod serch hynny. Nawr, troedd cyfoeth y deg darn ar ugen a gafodd Judas yn gywilydd iddo pan sylweddolodd beth oedd wedi ei wneud. Mae peryg I ni dybied fod cryfydda yn gyfystyr ac addoli, ac addoli'r Dyw byw ar hynny. Wrth I ni ddefnyddio'r enw Iscariot fel enw gwawdlyd, bydd gofyn I ni ystyried a yw Judas yn perthyn I ni a'n cyfundrefn a'n cyfnod. Hwylech chi. Gawn I weddio cyn gorffen. Arglwydd Iesu, cyffeswn ein beiau gerdyfron ac arswydo pa mor aml y bydd ein hymddygiad yn dywadu. Trygar hawr ddim. Maddau I ni am weld gwendid pobl eraill heb gyfaddef y gwendidau yn ein bywydau'n hunain. Boed eith eglwys lwyddo ynom ac ein defosiwn a'n dyddiau fod o dan arweiniad yr ysbryd glân. Amen.